l'éducation, c'est primordial. Ça, c'est le premier point. Prima cosa, l'educazione è prioritaria. Deuxième point, Secondo les punto, enfants répètent souvent ce que disent les parents. i bambini ripetono, secondo punto, i bambini ripetono spesso quello che sentono dire dai loro genitori. Alors un jour, je me souviens, dans une école, je ne sais pas si c'était en Belgique ou en Allemagne, un enfant m'a dit, quand est-ce que vous allez écrire le racisme expliqué aux parents? E mi ricordo una volta che ero andato a parlare in una scuola, non ricordo se fosse in Belgio o in Germania, che un ragazzino mi ha chiesto: quando è che lei ha scritto il libro Il razzismo spiegato ai genitori? Ben, j'ai dit, il n'y a que les enfants pour leur expliquer, pas moi. Parce que les enfants vont dire à leurs parents, attention à ce que tu dis là, c'est du racisme. Gli ho detto, sono solamente i bambini che devono spiegare ai genitori invece come stanno le cose, quindi riprenderli quando usano espressioni razziste. Troisième point, l'école. L'école, c'est très important parce que, évidemment, tout dépend de l'enseignant. Si l'enseignant a des convictions humanistes, justes, de liberté et aussi de respect, il va communiquer quelque chose à ses enfants. Mais il existe aussi des enseignants qui communiquent le contraire, ça existe. Ils sont minoritaires, mais ça existe. E il terzo punto è sicuramente la scuola, che è un ambito estremamente importante. Questo quindi dipende molto anche dal ruolo che svolge l'insegnante, da quanto siano forti le sue convinzioni umaniste, da quanto fondi il suo insegnamento sul rispetto, eccetera. Però ci sono anche insegnanti, e sono una minoranza a dire il vero, che invece insegnano il contrario, insegnano anche il disprezzo. Et j'ajoute un dernier point, on a dit les parents, l'école et les médias. Les médias, malheureusement, sont trop importants. Ils jouent un rôle énorme. Parce que, alors maintenant, évidemment, les jeunes ne regardent plus la télévision. Mais quand je dis médias, c'est aussi les réseaux sociaux, Internet, le web, le YouTube, les machins. On voit des choses, des horreurs sur cette. Il faut faire très attention à ce qu'on regarde, parce que si les médias ne sont pas maîtrisés par une pensée antiraciste, ça va être une catastrophe. Il y a déjà des sites qui incitent à la ségrégation, ça existe, et les gens les regardent. Donc, c'est ce que j'appelle les médias, c'est toute cette forêt de communication qui est du n'importe quoi, on peut faire n'importe quoi avec. Quindi direi, riassumendo, 3 punti assolutamente vitali: il ruolo dei genitori, il ruolo della scuola, ma non sottovalutiamo, terzo punto, anche il ruolo degli organi di informazione. I giovani, si sa, guardano moltissimo la televisione, ma nell'ambito degli organi di informazione ci metto anche i social network, quindi Facebook, eccetera, e questi possono avere un effetto veramente deleterio se non si fa attenzione, se non si sceglie, se non si sta attenti a quello che si guarda, a quello che si legge, perché c'è un diffondere l'odio, un diffondere il razzismo anche attraverso questi linguaggi. Quindi bisogna, insomma, essere tutti sensibili su questi temi, facendo molta attenzione.